Okay, hi everyone. This is Joshua Mthembu, here ku-SASCI KZN Provincial Championships, composer of the song Lapho Sekuphuma Ilanga. It's been a great time with my learners as they were performing this song. Briefly, I would explain what the song is about. It is from the big work, the musical Igugu Lami. Igugu Lami likhuluma ngempilo yabantu abasha, izimo esiphila ngaphansi kwazo, social ills, kodwa ithatha esikhathini esakudala, ayisikudala kakhulu, la iy'nsizwa bezihamba ziye eGoli ziyofuna imisebenzi ngenxa yokuthi kumele ukuthi zivuse amakhaya. Sithole enye-ke yensizwa lana ekuthiwa uXolani eyayikade ithole le ntombi lena ekuthiwa uMbali. Kwakuyinto enhle-ke phambilini ukuqoma, kunamaqhikiza ekukhuthaza ukuthi baqome ngendlela. Naye-ke uXolani kwafika kuleso sikhathi ukuthi athandwe ile ntokazi lena uMbali. Kodwa uma esehamba eye eGoli, Xolani akasabuyi. Manje uMbali usekhathazekile ukuthi hawu, Xolani awusabuyi ngani? Ingakho sizwe iculo lithi lapho sekuphuma ilanga, ngoba unethemba lokuthi mhlawumbe uzobuya, mhlawumbe ngizothi uma ngiphuma ngiye emfuleni ngiphethe lolu khamba, ngivele ngihlangane noXolani la sasijwayele ukuhlangana khona. Kodwa manje izinto zonke sey'shintshile. Uma engabuya nje uXolani azofeza iy'thembiso zakhe, angeke ngigeqe amagula angemuki. Kodwa nje ilona umnyombo weculo lethu leli limnandi. Ngifisela bonke abenza leli culo impumelelo nokuthi bayimisele, baqhakaze as they are performing it, show that hope and show that sadness ukuthi uXolani akasabuyi ukuzofeza iy'thembiso zakhe. Ngiyabonga.